Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр, дьэрэ биһиги эмиэ айаҥҥа турунан эрэбит. Ол курдук былырыын баччаларга бэс ыйын бүтэһигэр биһиги Горнай улууһуттан Сиинэннэн устан кэлбит буоллахпытына, билигин дьэ Уус Майаҕа баран эрэбит. Ол курдук Уус Майаҕа тиийэммит үтүө дьонун, сэргэтин кытта билсиэхпит уонна оттон биллэн турар тупсаҕай көстүүлээх сирдэрин устуохпут уонна биһиги урукку ыраахтааҕы саҕанааҕы Айаан Майскай трак хорох сирдэринэн устуохпут, устаммыт үөһэттэн таҥнары кэлиэхпит. Онон дьэ үрдээх интэриэһинэй түгэн күүтэр. Ол курдук дьэ бүгүн биһиги айаннааммыт, 400 километры айаннааммыт, икки өрүһү туорааммыт, ол курдук Өлүөнэни уонна Амманы туорааммыт Уус Майаҕа тиийиэхтээхпит. Онон долгуйуу уоннаттан биллэн турар элбэҕи күүтүү, кэтэһии баар. Онон дьэттэн барта табылыннын уонна айаммыт сымнаҕас буоллун диэн баҕа санаалаах бүгүн билигин айаҥҥа турунан эрэбит. Онон биһигини кытта билигин бииргэ буолуҥ. Дьара таксибыт кэллэ. Онтон маннык бу улахан микроавтобуһунан айаннаан барыктаахпыт. Таксинан барабыт. Онон мунаттан билигин хээкэйбитин боргуттабытын, онон биллэн турар устар айаммыҥа сылдьар хээкэйбитин хомнобут. Эрдэһит таксиспыт Уйбаан Егоров сарсыарда 6 чаас ааһыыта үлэбит таһыттан ыла кэллэ уонна сээкэйбит элбэҕиттэн сөҕөн, көһөн баран эрэҕит дуо диэн күлүм аллайда. Кэллибит. Оннуттан билигин айынныбыт. Онон сука диэ. Түргэн соҕустук хомунан, эбии дьону ылаттаан, бастакы өрүспүтүн туоруу паромҥа тиийдибит. Хоптолор биһигини кэтэспит курдук үмүөрүһэ көрсөллөр, саха сиэринэн ыраах айаҥҥа туруммут дьон Өлүөнэ эбэбитин арыылаах алаадьыннан күндүлүүбүт. Алаадьыннан аһатабыт. Өҥүрүк куйаас сайыҥҥы салгын санаабытын сайҕыыр, хоптолор биһигини арыаллаабыттыы саллааттар курдук кэчигирэһэн олороллор. Эбэбитин туораан Аммалыыр гравий суолунан тимир көлөбүт сыыдамнык элээрэр. Төрөөбүт дойдуларын көрө айаннаан иһэр нуучча эмээххиттэрин кэпсээннэрин истэ-истэ нуктаан ыла-ыла айаннаан иһэбит. Өр-өтөр буолбакка, иккис өрүспүтүн туоруур сирбитигэр кэлэбит. Грам 200 километр айаннааммыт Амма эбэҕэ кэллибит. Ол курдук оттоһуол наһаа үчүгэй буолбатах тоҕо диэтэххэ оттон ардах тоҕото сүүрэн суолбут арыый дэхсиэлээх оҕус Бэстээхтэн Бэстээхтэн хаска диэххэ 10 10 диэки айаннааммыт бу биир диэки 2 чаас ордугунан 2 чаастан ордугунан Амма эбэҕэ кэллибит көрүөхпүт Амма эбэни туораан мырааны өрө тохсобут уонна айанньыттар тохтоон ааһар сири аһатар сирдэрин тумнубаппыт. Амма перевалыгар кэллибит ол курдук Усмаяҕа Амматтан барыыга хаста тохтоон аһатар сир баар. Ону сиэри-туому тутуһаммыт хайаан даҕаны аһатыахпытын наада. Ол курдук туппахтаахпыт уонна алаадьылаахпыт. Дьэрэ кэллибит. Бүгүн кэлэн манна бары салама ыйыылар эбит. Онтон быйыл мин сылдьыбытым. Аха. Кыһын кэлэн ааспытым. Но кыһыны кытта хайыны тэҥнии сыыһа буоллаҕа дии. Бу алаадьыбын ытта сылдьыбыт. Онон ийэм үөрэппитинэн маннык күн эргииринэн нечетный штуканы уруктааххан баҕанан Маннык сирбитин аһата-аһата айаннаан иһэбит. Урукку кэмҥэ Уус Майаҕа көтөр аалынан эрэ тиийэр буоллаххына, 20 сылы быһа үлэ баран, 2016 сыллаахха күүтүүлээх суол тутуллан, тимир көлөннөн сырыы аһыллыбыта. Маннык кута дойдуга Элдикааҥҥа диэри 269 биэрэстэ уһуннаах суолу тутар манан дьыала буолбатаҕа чахчы. Ол да иһин уһуннук туппуттара буолуо диэн итэҕэйдибит. Суол көнөтүттэн сөхтүбүт уонна анаан киэргэтиллибит курдук кытыыта барыта кучу чэйинэн үүммүт. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит биһиги баарын сарсыарда сэттэ чаастан айаннааммыт билигин кэллибит. Үс майабытыгар тиийэн кэллибит. Үчүгэй баайда этэҥҥэ айаннаан кондиционердаах массыынаннан Егоров Егоров Иван диэн таксист биһигини үчүгэй баайдык аҕалла. Онон билигин кэлээппитин кытары биһигини дьэ Уус Майа олохтоохторо, культура үлэһиттэрэ эбэҥкилии сиэринэн-туомунан биһигини көрсөллөр, ол курдук дьэ бэлэмнэнэн ааттардаллар, онно ол тураллар, онно дьэ баран иһэллэр. Куораттан кэлбит дьоннор оҕо аттанан кэлэн биир өттүн биир өттүн ыраастаныҥ айылҕа ыһыта айылҕа буруота куораттан кэлбиттэри Майя Николаевна кэл ыраста уонна күндү аспытынан барбытын хуоппутунан күндүлүүбүт кэлбит ылбыта бикэтэринэн барыттыннар толордуннар дорогой буоллун Мендо! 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 Дорогие гости, мы приветствуем вас на Усманской гостеприимной земле. Су эмена дус. Соппурим! Баярка кур, матака кур, бадан бадан эмерек, эбедикан дунне дунне, мевавдук варалы чахарак, дали най хай най, хеди хеди най най, дали най хай най, хеди хеди най най. Уус Майа оройуона эбэҥкилэр, сахалар, нууччалар түөлбэлээн олорор сирдэрэ. Сүрдээх баай историялаах дойду. Ол курдук 17 үйэҕэ Россия флотун офицера, мореплаватель Витус Беринг көмөлөһөөччүтэ Мартын Шпанберг Уус Майа бөһүөлэгин олохтообута. Манна судоверфь тутуллубута, килиэп маҕаһыына тэриллибитэ, Дьокуускай айаан трассатынан Охотскай муораҕа тахсаллара. Онон почта баар буолбута, Россия биллэр суруйааччылара, чинчийээччилэрэ бу аартыгынан элбэхтэ сылдьыбыттара. Уус Майа бүгүҥҥү күҥҥэ тугу үлэлээн-хамнаан олорорун оройуон ааспыттааҕы аҕа баһылыга сырдатта. Наш район, можно сказать, разделен на две части. При Алдане это сельскохозяйственная часть и горняцкая часть. Это три населенных пункта четыре, значит, солнечные звездочка Югоренок и Алахюнь – это золотодобывающая промышленность. Вообще, в горняцкой части в советское время у нас было 7 населенных пунктов. На сегодняшний день осталось 4. Два из них закрытые, но не ликвидированные. Это Алахюнь и Югоренок. Основная, основной доход бюджет района, конечно, получает от золотодобывающей промышленности. Золотодобывающая промышленность развивается у нас с 30-х годов, когда Бертин, значит, инженер, впервые открыл золотоносные пески в Иныкчане. В советское время в районе добывалось комбинатом Джикжур золото порядка 5-5,5 тонн золота. На сегодняшний день мы добываем 2 700, но хочу отметить, что в, после 90-х годов, в 2007-2008 году объем золотодобычи составлял всего 800-900 килограмм. Значит, была проделана большая работа, значит, было организовано выездное заседание Министерства промышленности на территорию нашего района. И после этого, значит, когда обозначены были все проблемные моменты и перспективы, начался постепенный рост золота. И вот сегодня мы, скажем так, выросли больше, чем в 3 раза по объему золотодобычи района. При Алдане это в основном, соответственно, значит, сельскохозяйственная часть района. Мы сейчас активно работаем на предмет создания производств скороспелой продукции сельского хозяйства. Это в первую очередь, конечно, куры. Это значит яйца, куры значит, для получения яйца и бройлер это для получения мяса. Все проект есть, рассчитан проект именно на потребление, на внутреннее потребление района. Планомерно работаем над тем, чтобы работали над тем, чтобы в первую очередь избавиться от долгов. В течение 3 лет мы закрыли все, значит, всю кредиторку, которая была у района, и, значит, сегодня включились активно, уже более активно, скажем, в работу в национальных проектах. Хотя в национальные проекты мы заходили и с 2018 года, но было очень сложно, так как средств не хватало, приходилось, значит, платить долги. А для того, чтобы войти в нацпроект, нужно в обязательном порядке иметь собственные проекты, а собственные проекты мы, соответственно, и разрабатываем за собственные средства. Вот на сегодняшний день ситуация стабилизируется, и я уверен в том, что, значит, дальше мы уже будем более активно работать в нацпроектах. На сегодняшний день у нас значит, в инвестиционной республиканской программе стоит пять проектов больших. Это значит школы, детские сады, спортзалы, спортивные комплексы, которые уже фактически мы значит, дорабатываем. И необходим следующий этап – это переход к реализации. Бөһүөлэк эбэҥки, саха, нуучча култууратын дьүөрэлээн илдьэ сылдьар. Маны барытын айа тута сылдьар бөлөхтөр туоһулууллар. Салгыы Уус Майалар киэн туттар киһилэрэ худуоһунньук, фольклорист, поэт Дмитрий Нестерович Апросимов аатынан литературнай музейга тиийэбит. Манна түмэл үлэһиттэрэ ааҕар айар-тутар дьон биһигини үөрэ-көтө көрүстэ. Ол түгэнтэн быһа тардан эһиэхэ көрөөччүлэргэ көрдөрөн ааһабыт. Ну, Дмитрий Нестерович писал на якутском языке, но его стихи переведены на якутский, английский, венкийский языки. Писал он, мы считаем его философским поэтом. Поэзия у него такая философская, о любви к родине, к родному краю. И он считал, что природа, даже камни, они живые. Оскуола бар. Ол күһүн уон үрэх быһыттан оҕо аймах үөрэнэ киирбитэ. Маарынан төбөтө дэҥкэҥнии матаҕа суумкалыы сүүрбүтэ. Умайар дур ими бүрүнэн уйгуурар дьылыгар тэтиҥэр ып-ыраас сарсыарда тилинини сээдьэлээн уруйдуу хаалтара. Кыыс саһыл кистэнэн үөскээбит, киэритэ кэмнэммэт аар түбэ, дьол көмүс табатын муоһуҕлаан көтүтүҥ күҥҥэ диир курдуга. Алданым былаһын тухары хоптолор көтөллөр дайаллар, киэҥ эбэм килэккэ иэнигэр балыктар сэмсии оонньууллар. Дьэрэдьэ көтүн хоптолор, Дьэрэдьэ оонньоон балыктар күөх сайын ийэкээм дуолугар көрүлээн күннээхтэн күөнэхтээн. Так что рушник вот это как бы национальный такой оберег народов славянских выражает, как бы выражает все выраженного на нем вся душа каждого народа на рушнике, то, что у него в душе, что ему хочется сказать, душевное, теплое кому-то себе. И вот он этим вот как бы вот рушник является вот этим таким оберегом, таким выражением души нации. Онтон урукку кэмнэр чахчыларын сиһилии билсээри Уус Майалар өссө биир киэн туттар киһилэрэ Варвара Прокопьева аатынан кыраайы үөрэтэр түмэлгэ тиийэбит. 95 сыллааха бу дьиҥнээхтик литературнай музей арылар уонна 2006 сылга дьиҥнээх муниципальнай учреждение болар түмэлбит. Аны туран буоллаҕына бу Уус Майа дьиҥ иһинэн бэйэтин айылҕатынан, дьонун сэргэтинэн олох киэҥ. Тоҕо диэтэххэ биһиэхэ бу манна урукку кэмнэргэ холобура бу сэбиэскэй кэмҥэ буоллаады үчүгэйдик үлэлээбит археологическай Приленская археологическай экспедиция диэн күүскүллээбитэ. Ол кимнээх Мачанап Юрий Алексеевич уонна уоллаана Федосеева Светлана Александровна. Кинилэр бу күстөөлөн үлэлээннэр холобу дьүктээйи арыйбыттара. Бу Алдан биэригэр түһэр үрэх дьүктэ диэн. Онно буоллаҕына ити Белкачины арыйбыттара. Бу именно бу Уус Майа улууһугар диэн тэмсэ. Онно буоллаҕына Уус Мели Ол барыта буоллаҕына бэйэтэ холобура бу дьүктээскэ буоллаҕына палеолит. Бу хаамы кэлиҥҥэ палеолит Бу 35 тыһыынча сыллааҕы кэмҥэ олорон ааспыттар. Ол дьоннор буоллаҕына дьээбэтэ диэн баар 10 тыһыынча сылын түгэр бу культура сүтэн хаалар. Бу хаха эрэр бу Азия өттүгэр да хотугу Азия өттүгэр. Ону буоллаҕына кинилэр аны туохтарын буоллаҕына хантан булаллар идэ кинилэр бу тутта сылдьыбыт малларын игиннэрин хантан булаллар бу хаха эригэр булаллар уонна Аляскаҕа булаллар. Ону таһынан буоллаҕына Забайкалья бар уонна ити Хоэнхэ диэн ити Кытай улахан биир өрүһэ бар бытты. Ол онтон эмиэ булаллар. Уонна ити Приморьяттан эмиэ булаллар. Инньэ гынан бу культура аһара киэҥ эйгэлээх эбит. Уонна буоллаҕына бу манна үөскээбит культура бу холобура Американы этэллэр дии дьон суоҕата онно бу биһиттэн бараннар үөскээбиттэр диэн. Тоҕо диэтэххинэ культуралара бэйэ-бэйэлэрин сүрдээх майгыннаһаллар. Ол Мачанов Юрий Алексеевич инньэ диэн кини версиялыыр. Уус Майа орто оскуолатын историческай этнографическай түмэлэ баай матырыйааллааҕын илэ харахпытынан көрдүбүт. Маны барытын муспут киһиннэн 57 сыл учууталынан үлээбит, 20 сыл устата кыраайы үөрэтиинэн дьарыктанар, оҕолорго экспедиция тэрийэн, хаста да Охотскай муораҕа диэри айанныы сылдьыбыт Хабаровскайтан төрүттээх Зинаида Пермякова буолар. Это послание древних ивенков. Ну, это я так думаю. Ага. Дело в том, что здесь, на этом столбе, есть руны. Представляете себе? Я Герасим Герасимовичу Левину показала вот эти руны, и когда мы, вот, мы защищались, защитились, мы на, он стал лауреатом. И что вы думаете? Они очень удивились, так поразились. И вот он мне говорил, я у них была 4 часа, они меня снимали и так далее. Так, и он сказал, вот это руны, которые там здесь находятся, они переворачивают всю историю Якутии с ноги на ногу. Представляете, с головы на ногу. Он так хотел ко мне приехать туда, и это, я, мы и в другом месте тоже увидели руны. И в бассейне реки Майи там, конечно, вы знаете, что, видимо, когда-то приезжали сюда якуты тоже. Видите, вон? Угу. 5 метров, 5 метров примерно коновязь. Да? Ага. И верхняя часть, да, ага, очень интересно и своеобразна. Это для мастеров, это как, ну, кто изучает материальную культуру якутского народа, это будет очень, очень интересно, конечно. Күндү оттон биһиги бу биир баай историялаах манна кэлэн бурдук ыһааччылар кэлэн олохтообут тэрийбит Петропавловскай диэн бөһүөлэгэр кэллибит Уус-Майа оройуонун. Оттон маннаттан бу Петр уонна Павел, Павел диэн святойдар кэлэннэр олохтообуттар, ол иһин кинилэр ааттарын Петропавловск диэн сахалыы чараҥ диэн буолар. Онтон бу часовня кэллибит. Үчүгэй часовня баар эбит. Уус Майаттан сэттэ биэрэстэ тэйиччи сытар Петропавловскай бөһүөлэгин 1871 сыллаахха скопецтар төрүттээбиттэр. Манна гражданскай сэрии сүрүн дьайыылара барбыттара, Иван Строд штаба олохтоммута. 2010 сыллаахха тутуллубут сиэркэп история кэрэһиттэрин өйдүү-саныы сылдьарга туһуламмыт. Дили күндү көрөөччүлэр харбыппыт курдук бу Петропавловскай бөһүөлэгэ төрүттэммитэ олох ыраатта ол курдук 100 тахса сыллаахха кинини төрүттээбиттэрэ этэн аһарбытын курдугу бурдук аһааччылар кэлэннэр оннуттан манна бэлэмнээннэр олохтоохтор бу историяларын хасыһаннар общественниктар үөрэтэн чинчийэн бу үчүгэй бай альбом таһаарбыттар ону Марианна Караканова эмиэ онно күүстээхтик үлэлэһэн бу дьэ альбом тахсарыгар сыратын сылбатын биэрэн үлэлии хамсыы сылдьар ону дьэ киниттэн бу Петропавловскай историятын истиэхэйин. Автором этого проекта является наш житель, ветеран, почетный житель Петропавловского наслега, Усть-Майского района, местный активист Евдокия Ивановна Трифонова. Вот она пришла в библиотеку, к нашему библиотекарю Галине Устиновне Николаевой и предложила вот заняться этой работой. И все. И работа закипела. Это, наверное, ну, около 2 лет назад это началось. Вот, ну и что? Вот называется альбом «Село Петропавловск. Люди, события, факты». Да? То есть тут идет история вот с самого начала, да? Когда был основан Петропавловск. Это было в 1871 году. Основатели поселка, да, потом как советская власть тут, значит, у нас гражданская война прошла, да, вот. Герои наши Мирошниченко, Строд Иван Яковлевич. Вот у нас улицы и в Петропавловске, и в Усьмае носят имя Строда Ивана Яковлевича. В 1936 году вот здесь открыли аэропорт. Потом Великая Отечественная война. Значит, наши ветераны, воины, погибшие во время Великой Отечественной войны. В общем, все прямо вот поименно, видите, да, фотографии. Кто когда родился, где призван, где жил. В общем, всех постарались все-все-все фотографии найти. Потомков всех обзвонили. Вот, это все нашли. Потом пошли вот ветераны тыла здесь, да. Тоже все поименно. Тоже вот прямо фотографию каждого постарались найти. Ну и дальше потом уже послевоенные годы идут, это мои родители, идут уже колхозники, совхозники, да, и тоже все, все, кто работал в колхозе, в совхозе, тоже все поименно. В общем, работа была очень кропотливая, сложная. Это нужно было каждого жителя обзвонить, просить фотографии, звонить по нескольку раз некоторым. Да? Есть, конечно, такие жители, которые сразу приносят по первому зову, но некоторых это нужно было ждать и по полгода. В общем, народ такой, ну, людям некогда, наверное. Все, все предприятия, и кто работал на этих предприятиях, видите, вот первые заведующие и директора Петропавловской школы, да? Вот. Наумова Галина Леонтьевна, Валеев Якуб Шариф, ученый ветеран войны. Вот. Одного альбома не хватило, и заказали второй альбом. И вот наш аэропорт, здесь был очень большой аэропорт у нас в Петропавловске. Работало более 200 человек раньше. Но он и сейчас функционирует, функционирует, но сейчас уже, конечно, не так, как в советское время. И тоже, видите, да? Угу. Да, да, вот все, ага, начальники аэропорта все тут. Вот. Ветераны авиации Якутии, отличники аэрофлота. Так. Угу. И хотелось бы остановиться... Вот, видите, да? Ребята, которые ушли сейчас вот на СВО. Угу. Собрали их фотографии всех. Вот они до сих пор воюют, вот эти ребята. Вот, все фотографии собрали. Кто сейчас находится там в СВО. Это очень хорошая работа, да? Сохраняем свою историческую память. Угу. Потом как бы дети, внуки, правнуки могут прийти в библиотеку и посмотреть своих предков, прадедушек, прабабушек. Ну и мечта, конечно, у нас большая, это все еще оцифровать. Да. Обязательно. Угу. Да. Электронный вариант. Ага. Да. Ну вот как закончится эта работа над альбомом. Я думаю, главное, уже... если материал уже имеется, да, то угу. что сделать? Да, найти да. деньги, финансирование, угу. а остальное ну, уже... И заняться оцифровкой. Аны туран история чахчыларын арыйарга олохтоох энтузиаст дьон көмөтө улахан. Оннук киһиннэн буолар, бэйэтэ көрдөөн, хаһан, хас да тыһыынча сыл анараа өттүгэр олорон ааспыт кыыллар уҥуохтарын, былыргы тэриллэрин булан мунньан дьиэтигэр музей тэрэммит старовердар сыдьааннара хайыһардьыт Николай Николаев. Маны сэргэ олохтоох омук култууратын үөрэтиигэ эмиэ болҕомтотун уурар. Да, я много, Сергей, сделал. Вообще здесь, в поселке, даже в Усьмае там на Исехе делал, на участках делал, на Сайлыках делал, на Ласах делал. Всего набралось, ну, больше 50 я сделал. И книг раньше не было, я вот первый вот этот вот сделал. Не знал, как делать-то, а на самом деле я вот, видите, шаманский сделал, оказывается. Ну, говорят, нельзя срезать, убирать туда-сюда, поэтому так осталось. Это вот когда строил усадьбу, поставил сразу СРГ. Вот. Вот земляные берега есть, вот там размывает, обрушается и появляются кости там, ты ползаешь, короче. Ну, тут все есть. Что было, вот у меня книжка есть тут. Все доисторические животные у нас в мерзлоте. Все есть. Все. Все есть. Все есть. А чем какой-нибудь экспонат есть такой, или самый редкий? Как он? Ну вот мамонт, вот он мамонт, пожалуйста. Берцовая кость. Да, берцовая, тазовая, лопатки. Где нашли это? Это вот на реке Алдан размывает, когда вот бивень. Бивень. Да. Петропавловскай төрүттэниэҕиттэн оччотооҕу ырыаларын, тойуктарын, култуураларын илдьэ хаалбыт славян омуктар сыдьааннара буолаллар. Бу Петропавловскайга сүрүннээн эбэҥкилэр уонна ити баарын этэн аһарбытым курдук нууччалар кэлэн олохсуйбуттар. Ол курдук кинилэр бурдук аһааччылар кэлэннэр бу дэриэбинэни төрүттээбиттэр. Олус сыдьааннара дьэ үчүгэй баҕайы Нади диэн ансаамбыллаахтар. Дьону билигин биһини бу көрсөөрү кэлэн тураллар уонна музыкальнай бэлэхтэрин биһиэхэ ууналлар. Летят утки, летят утки, и два гуся. Ох, кого люблю, кого люблю, не дождуся. Ох, кого люблю, кого люблю, не дождуся. Милуй ехал, милуй ехал за Воронеж. Ох, теперь его, теперь его не воротишь. Ох, теперь его, теперь его не воротишь. Дьэти курдук, Маайда өрүһэ Алдаҥҥа түһэр сиригэр Уус Майаҕа Петропавловскайга сылдьаммыт дойду историятын билистибит, үтүө дьонун көрүстүбүт. Сарсын биһигини Уйбаан Павлов диэн сирдьиппит көрсөн, Чабда диэн сиргэ государственнай заказникка тиэрдиэхтээх.